Ятарлӑ ҫар операцине Чӑваш Енрен те хутшӑнаҫҫӗ. Мобилизаципе, контрактпа кайнӑ ентешсене унта курма пулать. «Атӑл» наци батальонӗнче хӑй ирӗкӗпе ҫар операцине хутшӑннисем кӗреҫҫӗ. Шупашкар тӑрӑхӗнчи Владимир Петров та «Атӑл» батальон салтакӗ. Тӑван тӑрӑха таврӑннӑ ентешпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗл пулчӗ. Владимир Петров Шупашкар тӑрӑхӗнчи Хурӑн Чӑкӑр ялӗнчен. Украинӑра пыракан ятарлӑ ҫар операци пуҫлансан шутласа тӑмасӑрах, ҫулне пӑхмасӑр хӑй ирӗкӗпе ют ҫӗре тухса каять. Машина юсасси тата ҫыхӑнупа тивӗҫтересси унӑн тӗп тивӗҫӗ пулнӑ. Украинӑна кайнӑ чухне Шупашкартан тухса карӑмӑр та эпир. Пурте шухӑша пӑтрӗҫ автобус ҫинче ларса пынӑ чухне. Ӑҫта каятпӑр, мӗнле шӑпа кӗтет, кашниех шухӑша кайнӑ. Унта ҫитсессӗн шухӑшлама вӑхӑт пулмарӗ. Пире пӑшалсенчен ҫӗнӗ вооружени вӗрентрӗҫ. Техникӑна освоить тунӑ чухне ун ҫинчен шутлама вӑхӑт пулмарӗ. Юлташлӑх та ӳссе, чӑтӑмланса пычӗ унта. Пӗр-пӗрне хисеплеме пуҫларӗҫ, пӗр-пӗринпе чунтан калаҫса, пӗр-пӗрне пулӑшса пынӑ. Владимир Сергеевич салтаксем чӑваш халӑхӗ пысӑк пулӑшу панине хӑйсем ҫинче лайӑх туйнине те палӑртать. Гуманитари пулӑшӑвӗсӗр пуҫне вӑл шкул ачисен ҫырӑвӗсем кашни салтакӑн чун хавалӗпе кӑмӑлне ҫӗклентернине, шухӑша янине калать. Хурҫӑ пек ҫирӗп чунлӑ арҫынсен чунӗсене те ачасем ҫырнӑ йӗркесем куҫҫульлентереҫҫӗ иккен. Владимир Петровӑн телей кайӑкӗ юнашарах вӗҫнӗ тейӗн. Вӑл ятарлӑ ҫар операцирен пӗр аманмасӑр тӗрӗс-тӗкел таврӑнать. Ҫар операци хирӗнче туслӑх – чи хаклӑ пурлӑх. Унта пӗр-пӗрне пулӑшасси – тӗп тӗллев. Ҫакна та палӑртать ентеш. Унта юлнӑ ачасене малалла та ҫавӑн пек тивӗҫлӗ хӑйсен ӗҫӗсене вӑхӑтра туса пыма сӗнетӗп. Киле пурин те таврӑнмалла, хӑйсен ачисене, арӑмӗсене, ашшӗ-амӑшӗсене килсе савӑнтармалла. Вӑрҫӑ пӗтсессӗн малалла ӗҫлемелле, чтобы пирӗн республика малалла аталанса пытӑр. Республика кӑларӑм валли Мария Шигарова, Анна Цинтовская, Игорь Зверев.